channel Saung Baraya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada handphone Oppo, baterainya sudah kembung yang sebelah kanan. Kebetulan ini baterai untuk Oppo F1s dan ini ada baterai ori. Soket selnya fleksibel, soketnya kita akan tukar atau pindahkan, dan kebetulan yang bahan orinya sobek dan kita akan pindahkan dari yang baterai yang sudah kembung. Kita lepas dulu ini baterai yang kembung, katanya ini udah 1 jam juga tidak bertahan lama ini. Baik, kita mulai aja ya. Ini kita lepas dulu lakbannya ini. Ini fleksibel soketnya kita akan lepas, kita akan pindahkan. Ya, kita buka dulu. Hati-hati dalam membuka, jangan sampai mengadu antara jalur positif dan negatif. Nah, ini dia sudah terbuka. Ini bagian kiri ini bagian positif dan sebelah kanan bagian negatif. Kalau takutnya bingung, kita kasih tanda menggunakan spidol biar tidak ketukar. Kemudian ini baterai yang kembungnya kita lepas, kita kasih pancingan menggunakan timah. Ya, sambil dibantu menggunakan pinset, kita agak dorong atau diangkat. Ya, sudah terlepas. Nah, ini yang akan kita pindahkan. Ini titik-titiknya ini semuanya sama, satu jalur negatif, dan yang sebelah kiri ini satu jalur juga bagian positif. Nah, untuk keamanannya, yang baterai yang kembung yang bekas emang tidak dipakai lagi, kita kasih pelindung biar aman. Kemudian ini yang baterai Orion, ini second katanya, ini konsumen bawa sendiri ini baterainya. Ya, kita lepas juga plastik pengamannya atau lakban atau ya. Ini kebetulan sobek bagian fleksibelnya. Dan ukuran tipe baterainya juga sama, ini bawaan Oppo F1s. Oke, kita kasih solder, kita lepas. Sambil dipegang, disolder, sambil agak ditekan, didorong. Ya, sudah terlepas. Kemudian kita akan sambungkan sesuai dengan masing-masing tanda. Kita olesi dulu timah.
agar mempermudah menempel lebih cepat. Boleh diolesi syongka, kita ukur jaraknya, nanti kita akan lipat. Oke, sudah tersambung, sudah terpasang ini kelihatannya. Kita akan rapihkan kembali. Kita pasang dulu alas. Ini kebetulan bekas dari baterai yang tadi. Kita kasih pelindung dulu, baru kita akan tekuk. Sambil ditekuk ke bagian atau ke semula. Kemudian kita kasih tambahan lakbannya. Ini bekas pakai tadi, lumayan masih menempel. Ya, sudah selesai. Cukup mudah kan dalam mengganti fleksibel soket dari baterai. Oke, kita akan pasang ke handphonenya. Kita akan tes, kita akan hidupkan. Ya, sudah menyala handphonenya. Oke, ini pergantian soket sel baterai. Mudah-mudahan tutorialnya bermanfaat bagi para teknisi pemula. Kita saling berbagi, sharing. Demikian tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.